tu dikhabo de, dikhabo de. Hat choi dibi. Hodai dawai, dawai, dawai koina thake de. Moi tu sabi more than one week opor te hoise. Thing phuli jai na, aro matha bikhai na, aro gao sao bikhai na. Na hoi ase, hoile bi etu dawai khan khai na eta bhal hoi ase. To thing khan kina phulise, to ki howa ba phulise, apna khan opor te koi dibo. Aro thing phuli ja khan bi moi dekhai dibo apna khan opor te. Etu thing phula hoile tu ki khaile, ki loile bhal hoi jai koina. Aro kile koile tu bishi jon eneka thing phuli na ase koina bishi jon ena bi koi ase sathi khan aro ama baba khan. To apna khan ke bi moi koi dibo, moi ki kha pra aro ki na kura pra aro ki howa ba phulise na, apna khan opor te bi koi dibo de. Sai thakibi apna khan. Hello, ama baba, brothers, sisters, sob bhal para kono hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal para ase. Gao thik nohoi kena, matha satha, aro thing khan phuli jai kena, more than one week hoise, bemar hoi kena, hoile bi upai nai, ki kuribo? Manu toh bachai dibole la, aro bhal kuri dibole la toh Ishwar ase, manu para bhal kuribo naparibo. Hoile bi ekdam ekta shock, dunia te ekta shock, etu moi ke bhabna kura la apni khan opor te kobole mon jai ase, share kuribole mon jai ase. Moi every year moi hospital jai. Year ek lage nohoi. Moina moina te matha satha bikhai na, body bikhai na moi pharmacy te bi jai, hospital bi jai. Hoile bi moi ba kha saman khaise koile toh, moi ba visit kura saman visit kurise koile toh, hospital la bi kile dawai khan khotom nohoi o. Etu bi bishi shock khai. Aro dawai bi ki ki ba banai ase ho. Har kisim dawai khai, har kisim apply kuri body te. Hoile bi dawai khotom nohoa ke bishi shock ekta ase. Etu nisna mon bi chutu nohoi. Dunia te har kisim kiman tak olabole dia ase, kiman tak khabole dia ase, etu Ishwar para dia ase. Etu saman Ishwar toh bhal ase. Etu saman mon dangor ase Ishwar toh. Hoina moi bi taike thanks di kena thaki ase. Apni khan dikhi ase, moi kiman tak struggle kuri na thaki ase. Hoile bi ghor osor laga manu khan, moi laga friends khan, kunuba khan, moi nisna right side te nohoi na left side te thing phuli kena bishi jon bimar hua khan huni ase. Hoile bi moi dawa khan bi khai ase, aro malis khan bi kuri ase. To ajikali olop bhal hoi ja nisna eneka ase moi. To moi ke thing phuli na shuru kura hoile to lungs operation kura time te thing to eneka phuli na shuru kura ase. Hoile bi etu time te ase koile to duita side te bi, left side aro right side duita ke bi thing to phuli thakise. Hoile bi ajikali start hua hoile to left side te bekha bi nebekhai. Hoile bi bera time te ekdam tight na, ekdam tight, kiba kenba dhuri dia nisna, kiba kenba bandi dia nisna, ena type te feel kuri na, enaka bekhai ase. To kunuba bekhai kena thaki na ase koile to, para tak hospital te bi visit kuribi, khali malis ekla kura ke bi hom nokuribi. Aro moi kobole mon hua to 50-50 kuribi. Dawai te bi jabi, hospital bi visit kuribi, aro malis bi kuribi. Gorom pani lui kena malis kuribi. Kile koile gorom pani ke nimok dhali kena malis kuribi. Nohoile to etu pathor, etu khan stone khan chutu chutu lui kena jui te jolabi, jui te jolai kena etu pani ke, etu ekdam lal hui ja piche te olabi, olai kena pani ke dhali kena etu la pathor laga pani para bi ekbar dholai jabi. Kunuba ke tu etu khan dholaise koile tu enaka bhal hui jai, aro kunuba ke tu biya hui jai. Kile koile tu sabi, hospital visit kura tu mamuri nohoi. Ekdam mon dukh bi ekta. Kile ami, moi bi student ekta hi ase. Eku ke bi afford kuribo napare. Eko nohobo la, matha bikhai nai pabo la, kau chau bikhai nai ase la. Ekta Benlok hoile bi, painkiller hoile bi, ekta khaile bhal hoi jabo la. Painkiller lobole karne, Benlok lobole karne pharmacy jabo, apni la toh nohobo, hospital te visit kuri sabi. Jabo, hospital jabo, blood test. Tate ticket kata pa shuru na, ena type te hospital jabi. Haya, ki kobo? Saas lamba loi lobole ase naki bhabna kuri, saas khata hobole laga time pai jai thake. Dunia toh ki kobo? Har kisim bimar olai ase. Pani gira time te pani gira laga bimar. Din bhal howa time te din bhal howa laga bimar. Rati hoile rati howa laga bimar. Alag har kisim bimar ase. Hoile bi moi kobole mon howa toh mon chutu nokuribi. Ama baba khan kiman moi nisna kau chau norom hoi kena, ding hat khan phuli na bimar hoi kena thaka khan, mon dukh nokuribi, bhal hoi jabo. Moi ke bi ita toh bhal hoise, ena kobole laga hi ase, ita toh bhal hoise, moi bi. Apni khan bi dikhi kena ase. Moi ke left side laga ding enaka phuli ja toh. Sabi, bhal hoise toh ita toh. Almost 80% nami jai kena ase, bhal hoi jai kena na. Hoile bi etu ding phuli jabo na, bishi neberabi, aro kiman berai enaka ase. Aro kunuba suspect hoi kena kunuba khan gui thaka toh, vaccine apply kura piche te, vaccine mara piche te enaka phula shuru ase, ena bi koi. Hoile bi moi ita encourage kuribole mon howa toh youngsters khan te encourage kuribole mon howa toh vaccine namaribi. Etu age ke toh ding phuli, hat phuli kena toh thaka nai. Hoile bi vaccine mara piche te, oi, moi bi 100% guarantee bi dibo napare. Hoile bi vaccine mara piche te kau chau beka, aro ding hat phula toh etu piche te aro bishi ola nisna ena bi feel kuri moi na. Enaka ase. To para tak avoid kuribole karne try kuribi. Ekdam etu vaccine laga gat yate tate namanga tak toh namarile bhal. Aro para tak toh government khan bi etu khan nisna toh vaccine nohoile alag alag sob ki dunia te ki olai ase, control kuribole toh niju la government, niju la society ase no. Ki olai ase, ki approach kuri ase, etu sob public ke maribole, public ke approach kuribole bi try nokuribi. Moi kobole mon howa toh, etu khan bi sob apply kuribole nidibi na. Hoi, dunia ke toh apply kuribi koina likha pura manu khan te, kam kura manu khan te lakh bi dibo, crore bi dibo. Hoile bi etu poisa ekla ke bi bhabna nokuribi. Niju laga etu marile toh ki hobo na, etu kurile ki hobo na, etu bi bhabna kuri lobi. Manu bi bhabna kuribi, aro niju la life bi bhabna kuri lobi. Kile niju bi manu ke healthy nohobole laga apply kurina na, kama laga poisa toh long life nohobo de, kharch ahibo de. Niju ekla ke nohoi, apni kama tu family para khai ase, ama para khai ase, baba, bhai, bhoni, dada khan para khai ase. Takhan la life bi biya rasta ke toilet te lui jai na lock kuri na rakha nisna. Ami khan toilet la smell kun bi bhal napai toh na. To ekjon manu para family tu toilet te lui jai na lock kura nisna ekta hobo de. Andhera jaga te lui ja nisna ekta hobo de. Etu para moi kobole mon toh, manu khan alag state para ki khai ase, ki loi ase, etu phat na anibole try nokuribi. Etu mara para, etu kha para, etu hoa para takhan develop hoise, takhan bhal hoise. Etu laga toh society te anibo pare. To phat phat na to anibole try nokuribi. Etu kun ke bi blame kura nohoi de, hoile bi etu time te toh ekdam serious ena thakise. Thaka toh vaccine toh maribo lage, ena hoile toh bhal hoi jabo. Etu corona virus thaka la bi moikhan Nagaland te toh eman toh effect hoa nai, hoa toh hoile bi etu vaccine aha bi corona la ekdam gorom gorom thaka time te mara bi nohoi toh. After 1 year, after few months piche te apply kura shuru hoise ami khan toh. Manu khan toh mari mari na bi bishi bacha bi bachi jaise, mora bi mori jaise, hoile bi ami khan toh ekdam last ke aha piche te toh manu laga dimag te confusion banai dia, Etu ekta thakise. To nai, etu pra hi bhuli nohoi, dunia te har kisim bimar olai ase. Har kisim olai kena manu bimar hoi kena muri jai ase, thaki ase, bachi ase, jai ase, kunuba moi nishina dukh pai ase. To moi nishina dukh pai kena thaka manu khan bi prayer strong thakibi, aro bhal hoi jabi. Aro bishi mon dukh ase, moi bi ekdom mon dukh te ase, moi ekla bimar hua nohoi. Moi laga ama aro moi laga bhai bi ekdom serious bimar hoi kena ase. To moi bi upai nai, moi bi student ekta ase. Ghor te jabo napare, enaka dukh pai kena ase. To moi laga family, moi laga life opor te bi prarthana ba yak kuri dibi de, koina apna khan opor te ahi kena request kuri di ase. Thank you everyone. God bless you. Love you. Bye bye.